Y pues miren mis compas, esta troca no sé a quién se la llevaron, ¿verdad? Pero miren, chequen esta rondana no es de aquí. Chequen las rondanitas que lleva el tornillo, miren. Miren, es diferente. Y esta estaba pero durísima, durísima. Y esperemos no traerme la rosca también. Entonces, cuidado, compitas, cuando les lleven sus trocas a alguien que no. Pues es que hay muchos mecánicos que arreglan trocas más modernas, más nuevas. Y se les hace fácil arreglar este tipo de troquitas. Porque dicen, esa troquilla ahorita me la chingo. No. Si perdió aquella rondana, nomás le puso una a la brava. No, estas llevan su rondana especial. No, es nomás y este está barrido también. Ay, cabrera. Y miren, compas. Aquí está la de admisión. Vamos a checar, ojalá no traiga madreados. Ojalá y no, vea, pero pues como quiera aquí ando arreglándola. Pero vamos a checar este lado. Se miran todos que están pues están cargados, pero ese está golpeado. Este tiene muchos golpes. Y esta tuerca no es de aquí. ¿Dónde está esta? Miren esta tuercota. Estas van torqueadas, compas. Ahorita voy a quitar todo de aquí para checar cómo está la flauta. O nomás la puedes hacer por un lado. Se mira buena. Pero antes de nada voy a darle una limpieza chingona. Pero no cambien nada, compas. Cuiden mucho todo esto y chequen aquí a ver si no está barrida o está tallado el cigüeñal. Digo, perdón, el árbol de levas, el cigüeñal. Cabrón, estás abajo, carnal. Sí, compas, pues miren. Y se me hace que este aceite está también un poquito grueso. También cuiden su aceite, compas. No le echen nomás el que acá. Ahí está, mira. Aquí está, mira. Aquí está. Que le quiera sacar una captura, ahí dice. El 10W es para cuando las temperaturas están a 18 grados. El 20W40 o 20W50 es cuando el ambiente, la temperatura está a 50 grados. Estas deben de llevar 10W30. Ya los 5W30 o 10W30. Pero ya aceites más gruesos, pues ya es como donde es un lugar que está casi el desierto, así, que está muy caliente, no sé. Que siempre el aceite va a estar muy. Pero estas al arranque necesitan lubricar todo. ¿Por qué? Porque todo tiene que llegar hasta arriba, compas. Esa cosa que va ahí es de aceite, el tensionador. Y todos los rocker arms, miren los hoyitos por donde carga. Miren. Y luego el dosificador de aceite. Y tiene cosas bien pequeñitas. Que no la crea el dosificador de aceite. Déjenles comparto, aquí estoy arreglando este motor, miren. Un motor Nissan. Aquí en este puntito, miren este puntito. Este es el dosificador de aceite, es el que está aventándole el aceite a la estrellita que va aquí abajo y el otro está aventándole a la cadena. Entonces todas estas cositas, compas, cuando tú le metes un aceite grueso, tarda en lubricar o no está lubricando correctamente. Entonces tengan mucho cuidado. Para los que le suenan la cadena, que digan, ay, pero mire, y se siente bien tensionadita la cadena, pero aquí el problema es de que ya le barrieron acá
Y miren el hoyito por donde corre el aceite, miren. Miren. Hay que checar esto también, que no estén talladas. De estas también tengo. Se mira mucho carbón aquí, mira. Se mira mucho carbón. Donde no le están haciendo sus cambios de aceite frecuentemente. Mira. Todo esto también tapa las flautas, mira. ¿Sí ven este cochambre que traigo en el dedo? Todo esto tapa las flautas. Entonces, mira. Este cochinero. Acá se mira limpio. Pero todas estas están cochinas, mira. Están cochinas. Mira. El aceite está muy negro. Tiene mucho residuo de carbón, mira. Entonces, todo esto, amigos, cuenta. Miren. Miren. Todo esto tapa las venas de lubricación. Y es lo que debemos de cuidar en estas camionetas. Si le haces su cambio de aceite temprano, que no lo dejas que se te haga cada tantas millas, tú lleva un control, cámbiale tu aceite y ponle el que lleva. Saludos, compitas, su compa el Mecaniloco, aquí andamos jalando. Saludos y bendiciones para toda la banda, que andamos fierro en chinga, a ver si se lo alcanzamos a arreglar al compa Junior. Pues aquí tengo la flauta que está jodida, que va a venir siendo esta. Y tengo los buzos. Lo que no tengo es para encasquillar. Hay que encasquillar 2 o 3 tornillos que se los apretaron a muerte y se trajeron la rosca. Entonces hay que agujerar y hacerle rosca y ponerle el casquillo. Entonces, pues ese video ahorita al ratito se los hago. O si ahorita voy a tratar a ver si agarran. Si no agarran, pues entonces sí voy a tener que encasquillar. Pero tengo que buscar los casquillos porque tienen que quedar con el tornillo original. Y hacerlo muy bien, porque si no te traes la rosca y haces un desmadre. Y ya, es una larga historia. Pero pues aquí ando, su compa el Mecaniloco Nissancero. Y ahí les dejo ese tip, ahí para la raza que traiga su Nissan, que ya les anda sonando, tienen ruidos extraños como de buzos. Chequen bien esto que les digo y la van a dejar al 100. Saludos, compitas.